Ašme šukar aljan amenge ki emisija O Brle, taj leskeri misafiri, mo phral. Te ove sasto, mo phral, baši ti pokana, baš mange milo em drago te družina ma tuja, makar na dikhljum ma tuja but odavna. Ov sasto baši ti pokana, em milo mange kozom akala dakikija, kozom tu ka odredine te družina ma tuja, em akale gledačencar so ka dikhena amen. Nadinava deka ka nakha amenge šukar. Džane so, Ašme, iskreno te phenav tuke, buti me sar dikhava la. Te vikinav tu Ašme Sadiki, nane sar mo prezime izgledinela južni ritam, Ašmet južni ritam. Agjaar izgledinela mange. Agjaar phurela više Ašmet južni ritam. Znači tu beršencar čače da Ašmet južni ritam, o narodo vi ke to prezime kova čitinena Sadiki, harica izgledinela sar. Aj, znači, agjaar preziminela pe. I mange odova polokhe avela. Ako po sar ka vakere to, nane so problemi. Ašmet, mo phral, te počmina agjaar, sar sako jekhe misafirea. Hajde, objasnine amenge, mo phral, tire prva čekorija, tiro ljubov ki muzika, sar počmingja? Ramiz, sar počmingja? Džanava deka odova ine but odavna, ama mora te setine. Tu džanea but šukar, ama ake, pošto sijam ki emisija, te džanen te misafira, kate so dikhena amen, ka oven saste akala narodo. Sar so phengjum, tu džanea but šukar. Me počmingjum but odavna, počmingjum, akava o prva čekorija sine, kasaja, e Ahmeteja, e Ramkoja, khere ka lav ka giljavav, pa i škola brakja Ramiza, ke ako isi nesave manuša kate na šaj slobodno te pišinen, me ka lav i užinka te džav te lav i adala užinke ili sar vakerena pe sine togaš. Oja, menza, menza. Menza. Me o hodniki amle, so te phenav tuke, i činela, a o giljavola taro Ahmeti, o Ašmeti akava. Ašmet, dali desisalo pe tuke ke ko početno vreme, odova vreme te vakera, početna čekorija, te giljave ko ogledalo? Pa, abe, so činela pe sa, sa. Dikhea tu, šunea tu, abe, so te vakerav tuke. Odoleske pučela tu, phral, interesantno, soske džanea adava manuše koga isi le jekh želba nešto te kerel, dikhela pe ko ogledalo, sar ka izgledinel podoriga. Ja, ja. A, be, mo phral, tu džanea ma but šukar, me palem ka phenav. Džanea odova počmingjam, so phenela pe uličarsko, avrijal, ko korzo giljav, ko ulice giljav, pa sa dodeka na vikingje ma ake o stvoritelja taro prvo, o Erdo sine, o Denizija, ko džanea len tu, džanea o početok. Da, ka kera po, po, doriga ka kerav, ke inače normalno početok, ked počmingjum panda, znači te počinav te giljav, so phenea ke odova, znači prvo opcija sine mange Ahmet Rasimov. Dobro. Te phenav tuke iskreno, ti opcija sine Ahmet Rasimov, pa avdive agjaar da pendžara Ašmete i kopija Ahmeteskiri. Dobro. Ašmet, a iskreno te pučav tu, tu, osim o giljajbe tro, so džanaja avdive sijan ki odeja lista, mora te vakera, Južni ritam, Ašmet, džanena sarine publika da. Dali kerea nesavi javer da buti ili samo striktno bavinea tu giljajbaja kotar tire te, na terne, tu šaj te phenav tikne da berša, pamtina. Pa, mo phral, te phenav ke khere na kergjum buti, sar počingjum te giljav, te vakerav, ko bijava sar počingjem, khere na kergjum buti. E, akate ko stranstvo sar aljan, džanea, mora te kere buti. Mangea, na mangea. Hoćeš, nećeš. Ja, akana, akate kote te nešto vrtinea, kerea buti, pa nek oven saste so ake prifatinena, kerea buti taro ponedelnik do četvrtok, petok, sabota, te ova slobodno ko bijava. Ali kerea buti isto kate da, mora te kerel pe buti. Kaj te ove, te ove, znači mora te kere buti. Baška so i muzika mange prioritet te vakerav. Ama buti, peske buti, ma mora te kere buti. Točno, ja. Ašmet, tu taj o Erdo, o Erdo basisti, čhavalen spomnina o Erdo, ja. Basiste. Sijen prva členija kotaro Južni ritam. Dik, setinava ma me sar avdive, o Ašmeti kotaro starti Južni ritam, počmingja te vodinel o orkestar. Počmingja, jako organizator sijan sine, jako moderator sijan sine, za da bi, em iskreno te objasninav amenge, odova vreme o purano, dži avdive primer, koja i razlika soske tu sijan osvojivači kotar Južni ritam. Ramiz, nane so i razlika. Odova so me vodinava le sine porano, vodinava le isto akana. I odola koj so šefija ko orkestar, odova but šukar džana le, soske but džene mange vakena sine porano, aman be, odova khatik, ama sar phuro ponašinea tu. Soske me uvek, džanea, ka bešav mo dad, uvek ka vakerel mange agjaar, agjaar, na sminea manušencar sine te vikine, šaj kotke nekate odova, či akate, ama mora te ponesine tu, te ove ponizno. I nane, Ramiz, isto mange, taro odola tikne berša amle pa sa dži akana, šukur, hamdulillah Allaheske, šukar e, vodinea tuke najnormalno, sa šukar. Da, ama primer ko početnost, te vakerav, hari, početno, hari džanea, iskustvo normalno, kerela le popharo, bizo iskustvo. Tačno. Bizo iskustvo, e, akana dikhea sine pophure orkestara, lea lendar harica, te vakerav, togaš sine o Mladi talenti, but pozdrav dži lende, o ake o Južni Kovači, lendar laj sine pojačalo taro o kova, o Riza. O Riza, oja, tu džanea, lendar laj sine pojačalo. Znači, but puti ola da mancar kerena sine lafi, sar te ponašina ma, sar te urava amen, sar te vakerav odova orkestareske, te ova jekh uravde, te ova predstavitelna ko narodo. Hem agjaar? Oja, Ašmet, ama problemi tano so but pejačija počmingje, ama nane len panda, sigate završingja lengiri karijera, ili pa ni uspengje te resen dži ki karijera, sebepi ka phenel tuke to phral, kotar miro iskustvo. Nani buti samo te ove pejači. Ako na sine tu poštovanje, respekt ko popurane pejačija. Odova mora. Mora. Ko amala, agjaar li? Da, da, mo phral, akate sian ko pravo, akate sian ko pravo. Soske tu džanea korkori, dobro, me čhavalen izvininav pe tumenge, Ašmetea, nane deka vikingjum le ki emisija, na džanav pe le, amo šukar amal tano. I džanav e Ašmete, but puti javerencar da kergjam lafi, koj Ašmeti, soj Ašmeti, panda Ašmeti ko početak, o purane muzičarja, džanle deka o Ašmeti ka resel ko nešto but šukar, sebepi so sekaske than mukla, sekas poštovingja, ki muzika keraja lafi, keraja lafi, znači, striktno, Ašmeti tano pejači ki muzika, znači, džanla te počitinol purane da muzičar, pa duri džanla te počitinol okole muzičaren, te vakerav kompletno, pejače muzičar, so na vredinena avdive ni 2%, sine le počit. Mora te ovav iskreno. Mora, Ramiz, tani emisija, Ašmet. Mora, mora. Kaj tani emisija, znači, akate mande hovajbe nane. So ka ovel tuke, so ka kere. Pa ja, mora te ovel asavko nešto soske odoja tani jekh muzičko kultura. Te sikave ti muzičko kultura. Nane samo muzičko kultura, Ašmet, tuku domašno da kultura. Pa domašno kultura, me phenava tuke, domašno kultura, me odova vreme sijum sine korkori, te phenav tuke, mange sine ki jekh strana but prioritet akala purane muzičarja. Soske me but lendar lelum, jekh dikhlum sar vodinena, jekh iskustvo lendar dobingjum. Znači, akava sa dobinela pe vremea, vremea, pohari, pohari. Na džala odova, avdive te sa sian odova. No, ja, nane odova, o vreme kerela le pro, iskustvo na dobinela pe haričkaja, harica vremea, taka da. Ašmet, dali sine tu javer želba nešto te ove, javer suno? Dali sine tu suno javer nešto te ove, pa huljam pejač, ne slučajno? Dikh, suno, mo suno sine te ovav pejači, mora te vakerav tuke akava. Vallahi, vallahi vakerav, Allah mange svedoko, mo suno sine, mo phral, tu džanea, me korzija, ko korzo, koj ka cidel ma ki cena. Oje, gilja mange taro Ahmeti, gilja mange taro Ramko, gilja mange taro Ahmeti, me ko ulica giljavava sine, kerava sine, mo phral. Odova sine, jekh želba, odova sine mlo te ovav, ake agjaar, ko denešno vreme so sijum akana akava. Alhamdulillah. Nane tuke. Na sine ma javer opcija, primer, eke mo dad phenela mange sine, tato, ka del ma, ka ikalena amenge slobodno odola, togaš ko škole te džav, ko kova, me počmingjum ko EMUC. Taro EMUC završingjum ekonomsko. Ni akari, ni okori završingjum. Sa po jekh berš, ki kraj ka ništo. Te čhol ma ki buti, mo dad kerela sine buti ki državno bolnica, laboranti, džan. Agjaar akana, odova mangjum me te spomninav, znači, spomningjan le više, znači. I ov vakergja mange, ajde ka khuve tuke ki buti sine, okej, muzika sar muzika, pa isi tu odova kefi, ov džanela, oho, mo kako Alija, ka lel sine akate ka čhol mange dugo, ka no mange sine, tikna rindaj kara kunda, kara kunda, em ko bagi. Znači, odova sine mo suno, mo phral. Gilja be. Ama sepak tuke to suno ostvarisalo. Dobro, Ašmet, ove mange iskreno. Koga sijam više ko Giljajbe, soske tu, o Nilaj, džanava deka nane tu nijek dive slobodno, akana ki Germanija deka ola vikend kerena bijava, sebepi so non stop o narodo ki buti. Dali nekogaš tu, sar Ašmeti, korkori, khere, a irangjan tu ko tro bijav, korkori, znači, khere ki tute korkori, pučeja tu korkori tute. So lum pejačibe, ili pa dek puti, pazin, i muzičko buti da trpinea razno mate manuše, razno manušuza tute. I korkori ki tute te vakere, so lum pejačibe, keški te ova mine, akava okova, akava okova, svatinea. Odova slučinela pe, mo phral, točno, Ramiz. Slučinela pe odova, dobinea asavke soske na džanea kole manušencar, ama šukir dži akana, primer, na sine odola manuša te vakerav so epten asavko nešto te dobin, te doživine, em te phene, uf, so sine akava. I onda te otkačine tu te phene te cide, te cida ma taro akaja muzika. So lum so phenea pejači. Ama odova ponekad i o umor da anela tuke. Phenea umor. Ako verunea te phrale, vallahi bile, akava to lafi so pučljan ma, me ko akala berša akana, so sijum ko akala berša, me akana već vakerava le akava. I phenava, inšallah, inšallah, panda hari phenava, inšallah, em ka cida ma taro akava da sa phenava, inšallah. Soske ona seri 21 berš. I Čhaj, i Anka, 18. I len pogotovo, mo phral, len na dikhljam len, me taro bijav, čuminava len, ikljovava. I nane tu kontakte maksumencar, mo phral. I ake slobodno sijum avdive, verujum, delim kergja amen o bršim ki Germanija. Taro sa akava na džanava, džanea ked sijam slobodno amen o muzičara, pogotovo petok ili sabota, jekh dive. Vallaj, taro dova so but vou mangava te ikljovava, na džanea so te kera, našav givem ki kreka, bešaja khere. Nane so te kera. Da, da. Na džanea kaj te dža. Dobro, sepak. A odova da, ponekad avola pe tuke, dži akate, avola pe tuke phena, uf, pe te evla, panda li akava više, gotovo, našti trpinava, džane odova. Najveke avola tuke dži akate sar so vakerea tu Nilaeske, koga dikhea sar ini ikljona te phirena akate, okote tu mora ki ti buti te dža, agjaar vakerea. Taro tato, ja. Em ke ka čhea ma te sovav taro 2 sati, pretpostavka me sabale ka ikljav ka hav jekh čorba, ka irana ma, perijan uštar ma, 3:30, tam te osvestinava ma, ma te izgledinav šuvlo. I ked zvoninela ili alarma ili ked koli perena, ajde, Ašmet, peglingjum so kurave, akava ko. O, be Devla, be, molele, be, džana ti duša so vola andre, mora li te dža, phenava, mora, džana, ti buti odija, vallahi bile, vakerav. Točno, točno, ja. A najveke manuš perela pišmani koga ka perel tuke dajekh bijav, dajekh mato, ili pa gazda zezeko, tu odote izgustirinea sa. Odova. Dobro, akana džanea iskusna siem, akana podržinea amen jekh jekheja, jekh jekheja, pošto pretpostavka me vodinava. Izvini, te bičhalav jekh baro selami dži ko mo phral ko Suarezi. A, pozdrav, manda. Ibro Junior. Akate dikhava. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav, Suarez, pozdrav, mo phral. I odova, mo phral, akana sijam po pherdo ki godi, pozrelo. I sa so keraja, džane odova, ola džanena ma, me mala man, but šukar džanena ma, kozom šaj me te tolerinav, kozom šaj te izgubinav kontrola. Ama šukir, džane odova, jekhe, Ašmet, ajde sabari, ajde dža tard ki cigara, ka kerav me lencar lafi, ka dikhav, ka sredinav, primer, o Enizija, the o Ajnuri, uvek, primer, o Nedžo, sa duduš, o Čhaveli, o Šukrija. Ajde, džanena ma deka sijum, primer, nervozno. Ajde, mo phral, ka ovol, pohari, pohari, dža, pušin jekh cigara, smirin tu. Našti kerea da, mo phral, ništo, te rumina, robijav. Našti kerea ništo. Mora te trajne, te kere so te kere. Odoja ti buti, odoja ti buti, Ašmet. Odoja ti buti, mo phral. Preska phengjan jekh lafi, Ašmet, so na sviđingja pe make. Mora te phena. Ajde, te so phengjan. Panda hari, otkažina ma ko tri muzika. Ka phenav tuke soske na sviđingja pe mange, dikh, osetina pe sa razočarimo. O Allah dženeti te del me phrale Škorpione. Amin. Sine le ko nijeti panda jekh sezona te bašalon te čhinav. Šaj džanea. Of, e Škorpionea ke sine korona me kergjum akate orkestar kergjum. Rahmetlija, neka oli phuleskiri, mo phral. Inšallah, Allah dženeti. Na mangava odotar te kerav lafi. Oj, oj. Avela mange pharo, soske ked irana ma palale, Sol duje phralenge, em e Denizeske rahmetlija, samo ka phena me phralenge, Allah dženeti neka del len. Amin. A e Škorpionea kergjam, phengja mange akava točno mange. Mo phral akate mange. Phengja, bhaktingjum više panda jekh sezon, završinav, inšallah. Ka arakha mange dajekh buti. Mange. Pa, čekjum le ki buti. Čekjum le zajedno. Zajedno alo palo mande, ajde mo phral, phena. Džanava, džanava. Barem tu džane, ali ja sam mislim da me 24 sa 24 ko telefon. Allah dženeti me phralenge, Allah, Allah. Budlija, najšukar. Doleske Allah te arakhel, inšallah, Allah to sastipe, soske džanava deka sijam baro verniko, odova na sumnjinava ništo. Verniko Allah subhanehu ve teala. Allah te prifatil sekoja dova tiri. Amin. Te arakhel tiro sastipe. Em te terine dajne. Amin. Tumenge da isto mo phral, em sa akale manušenge so akate amin sarav dive. Inšallah, Allah samo jekh sastipe neka del amen o gudlo Devel. Eke pišingja o phral Suarezi e komenti šužo. Uvek taro iskustvo vakerava. Samo sabri mora te ovel tumen. A tar zavisinea taro narod. Bravo, Suarez. Točno, mo phral. Agjaar, agjaar pa me vakergjum le, našti. Pozdrav, ovaja amen šefija, gazdija, te ova ko bijav, te pčinava me o bijav, te kerav li ma de Devla. Nikad na sinem, nikad na te ovel odova. Inšallah, nikogaš ma te ovel tu problem. Ašmet, sar i sorabotka so Južni ritam, ama avdisutno Južni ritam so uza tut isi but profesionalcija. Sar i sorabotka, soske tu o prvo členi, o osvojivači kotar o Južni ritam. Soske tu kotar o prvo dive sar postojnilo Južni ritam, dži avdive phaljarea to šero. Sar i sorabotka ko asavke profesionalcija? Dikh te vakerav ke, pozdravinava me malen, celo orkestar Južni ritam, hem me radujnava ma so isi ma asavke amala ko orkestar. Nane buti, Ramiz mo phral, te phene nekaske samo amal. Amen sijam ko orkestar točno amala. Znači, hem ko šukar, hem ko lošno, amen sijam amala. Znači, sorabotka mo phral tali but šukar, me sum but zadovolno, nek oven saste, so respektirinena pe phrale, so poštujnena ma, ali me sar šefi na orkestar da, nikad na kergjum odova sar, me akava vakerava le, hem akava kol na. Mande odova na sine. Znači, čhavalen, me mislinava agjaar to, ka keda amen, so planirinena, pa dikh Ašmet, akate na agjaar, akate akava šukar, aki ideja, ama haj akate te menina agjaar, uvek me dikhlum sa me amalencar odova te kerav le den denes. Hem i sorabotka mo phral normalno ka džal keda sar ko jekh ćeri isi jekh sloga. Normalno, tuke o Allah bereketi, hamdulillah, dži akana šukare. Pondorik jekh Allah samo džanel. Kote isi sloga? Ima i Boga. Bravo, točno agjaar. I sloga, džabe tuke ko orkestar nekase te kere buti koga ka koše tu. I odova ikela tuke sa kotor na. Soske avdive ma svatin greška, Ašmet. Avdive dikhea brako rumingjola. Romni rom, pa kamoli ko orkestar nekoj. Agjaar, agjaar, mo phral. Avdive brakija rumingjola, pa kamoli orkestar, so avdive ov ka arakhel po kraj, tu ka arakhe tiro kraj. Ašmet, koj to idoli? O mange iskreno. Ramiz be, so te pučea ma, sa vi keda dikh, kaj na džanava andre kozom, kaj dikhjola po dova, me na džanava kozom džene i dikhena. A kjola neka pišino la džena korkori koj mi idoli. Dikhena, momentalno dikhena 140 džene. 140 džene. Pozdravinava len sarinen, ola džanena korkori koj mo idoli, me celo životo, celo. Više počingje te pišinen Ahmet Rasim, ama šun akana. Ahmet Rasim, ake o Nečko džanela, dikhea mo bate. Dobro, znači, Ašmet. Tu, isi tu but sorabotka, hem sine tu da sorabotka so Ahmet Rasim, odova džanaja, ne? Ja, definitivno. Ama odova šaj ka setine tu. But angle. Sar sine tuke, prvo puti, koga sine ekstra pejači, primer Ahmet Rasimov. A bola, avdive pazarimo tumencar o Ahmet Rasimov. Okej. Sar osetingjan tu prvo puti koga gilagjan uza leste? Akava, ake, akava trema kaj te čhiva len sarinen ki grupa, primer e Ramadane, e Nedžo, e Erdo, e Ajnure. Nas me, mo phral, celo orkestar ki panika. Na ki panika deka amen leskere gilja na džanaja. Znači, me ked ka phravav sine, primer, ki proba, ta kek tefteri agjaar. Trap, tefteri samo taro Ahmeti phenava tuke o gilja. Kote ka phrav, samo phenava lenge sine, primer, bilo, siklilum bizo tlo. Samo šune, tak, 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 počminela. Nego akana i pojava ovoj amencar ko bijav. Na sine, mo phral, pa, so te phenav tuke, Ramiz. Našti sar te opišinav tuke odova, te me romo na seri. Vallahi, tresinena me čanga, našti giljavav anglo leste be. Našti giljavav odova, primer togaš, akana te ali boja odoja. Te vakerav odova me, ni te stegina ma, ni te kera ma, ali poterno hari, oja, imitirinava sine but taro odova stegina. Ali akana te ali odova, dobingja peske odova i boja, na džanava, vallahi džanava najšukar. A pamtinea kote sine odova, Ahmet? Prvo bijave, Ahmete. A, adava na pamtinav. Pa našti pamtina, soske but puti giljagjen zaedno. Giljagjan, posle palo odova zaedno, mo phral, but vreme oja. E, odova mangava te vakerav ke, mo phral, me čanga tresinena. Našti, i ov, hajde, but mangava le, mo phral, soske ov džanela odova, na so ov džanela deka me giljava leskere gilja, nego but dengja ma da, but dengja ma da, sar te phenav tuke, pozitivna energija. Ka vučinol ma, hajde, hajde giljav, giljav. Akate na, agjaar. Pogotovo studio, ked kergjam ko studio, našti giljava anglo leste. O Enčo najšukar džanela. Našti, Enčo phenava, našti, me te giljava, ov šunela ma, našti, našti giljagjum. O moralno sine te, o mancar bešela ko studio. Enčo agjaar, čhinav le, na, ikal, akava nane šukar, giljava agjaar. O but puti vakerela mange. Tu sian me, me sium tu, sar leskere lafi, ale, le, but mange. A tu panda, čuminava me čiče, vallahi, čuminava me. A tu panda pobari trema uklela tu koga dikhea le za tute. Ma ker lafi, ma ker lafi. I odova i mo phral, moj idoli definitivno džanela celo publika, Ahmet Rasimov, me poštujnava sa e pejačen, selami e kako Ramkoske, e Nedžoske, babaske, sarinenge, sarinenge, znači, o popurani generacija, lengere gilencar, o Ašmeti talo akana, akava Ašmeti soj talo. Da. Ašmet, tu celo nilaj ki Šutka sian aktivno, dikhena tu narodo, odova periodi e bijavengoro. Džanena tu Šutkakoro, sian bariljan ki Šutka, ama but hari džene džanena kote živinela o Ašmeti. Sebepi so, pazi, o nilaj, sa o strancija khere, celo narodo avrijal, non stop dikhena le ki sekoj ulica bijavi si le. Točno, Ašmeti, tu kotri Šutka sian, Šutkakoro sian. Ama kote živinela o Ašmeti? Pa, Ramiz, ola džanena deka živinava khere ki Šutka. Khere isi ma, mo kher isi ma i but puti ola, a pazarina me sine khere o narodo. Točno. I momentalno akana jekh tikni šola ko Dubai si. Čhavalen, te džanen, znači, o Ašmeti Šutkakoro tano, Šutkakoro tano, ama problemi tano so ov ki Šutka samo nilajeske bijavengoro sebepi, inaku živinela ko Dubai, eke te džanen sari. Na, na, mo phral, šalinava, vala, jekh tikni šola odova. Da, ki Germanija, ki Germanija sum, ko Dizeldorf živinava, kate više 13 berš, mo phral. Mašallah. Ja. Mukljam sarini Šutka. Ašmet, dali pamtinea koja tani ti prvo gili studijsko, studijsko kerea lafi, na demo snimki, pilotke? Studijsko, pa Ramiz, me te phenav tuke realno, i ked slimingjum da studijsko gili, me slimingjum taro čiče, taro Ahmet Rasimov, pamtinava. Me pamtinava la odoleske pučljum. Koja sine točno, me mislinava prvo gili, prvo gili studijsko sine, Pudingja mange, o lil, kami paskoro. Ili adaja, ili, našti te pamtinav, mislinava, ko studio, vakerle, o Muno, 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 studio Muno. O, a te so sine, o. Našti, abe, celo dive našti giljagjum i gili be. Ko studio Muno setinava me da sar avdive. A dobro, soske di akana, savo sekjaj tano prvo puti koga khuja ko studio, pazi, i trema uklela avtomatski, e? Ja, odoja sine prvo studijsko gili, em točno, točno na džangljum sar te odnesina ma ko studio. Otposle okej. Džanea, e Ramadanea leste khere, neko sasto mo phral, pa ko Bertini ked slimingjum o prvo album, pozdrav e Bertineske. Ali o prvo puti, nema šansi, tu misline odovo gilja e be talo, liljan o mikrofoni, ko bija, hajde, pa nane odovo bija. Ake panda ko čhivea ko slušalke, šunea tu. Gotovo, javer čhane. Ko javer boja. Javer čhane, mo phral. Vallahi javer čhane. Prvo spoti kova kergjan ki televizija. Osećaj sar sine. Nek oven saste, prvo spoti sa so sine amenge sa ki televizija Šutel, mora te vakerava ka. A osećaj sar sine, i trema? Dik, ate sine o Samiri. Sine o Elvizi, znači, odola duj čhave, znači, but podržinge amen. But. O Sevgjuli. O Sevgjuli, ma te vakerav. E, ašta, ačašme, izvini, akana mora te pučav, tut sine tu, mislinava, e Sevgjuli e Gili e phralenge. Oja, pa odova mangljum te vakerav, oja. A, okej, prodolžin akana. Odova mangljum te vakerav, znači, podrška taro Samiri, taro Nace sine ote, o Elvizi e Lico, akana, e Sevgjulea me phralea so te phenav, emisija. Ajde, mo phral, molim te, emisija, be Sevgjul, te gurinav orkestar, te kerav spotija, i pamtinav lele purano spoti, mo phral, ko pamtine i Gili, tengjale i baba, jekh na, mangljargjem bojra, Nazarluko. Tari Evropa. E, odova sine, ama pijava da sine, be. Ramiz, mora te vakerav, kava ko studio ked ka dža, odova vreme e Samirea, puf, pijaja sine ko studio, i me na osetinava sine trema ko studio. Da. Ake jekh pozdrav dži ko Sevgjulja, kate. Ake, o Nečko pišal ko dva spoti. Oja, oja. O Nečko pišal. Pozdrav e phaleske Sevgjuleske, ja. Dobro, Ašmet, koja gili mislinea deka obeležingja tiri karijera, te vakerav? Ili pa gili so mislinea deka tani tiri lična karta? Mo phral Ramiz, agjaar. Mandar gilja, te vakerav, okej, ikagjum, isi ma trin albumi, isi ma em plus akala sar pilotke, sar sekova berš so sliminaja kere. Normalno, me počmingjum, phengjum e giljaja, počmingjum već te ova odola južni ritam so sijam, Mangljargjem bojra tari Evropa, pa adeja e Dengjali i baba so phengjum tuke, ali so phenea, sar pučljan. Koja gili mislinea deka obeležingja ti karijera, hem, te vakera sar lična karta sa? Mo phral, džanena e Ašmete odole gilja. Lična karta e Ašmeteskiri tale e Ahmeteskere gilja. E Ahmeteskere gilja, me Ahmetesko repertuari, znači. Repertuari, vallahi. Ajde, akana šun ma, znači. Akana ka recitirinav tuke kuvot kotar jekh gili. Pa posle ka dikhav tu so odgovor ka de. Ajde. Tajsa ka den tu, pišmani ma per tu, sa e badijava, našti lava tu. So odgovor ka de akana, Ašmet? Akava teksti poro. Ama džanea li soske phenav tuke akava? Mange sar Ramizi lična karta e Ašmeteskiri tani akaja gili. Točno. Pa prvo tali, Dengjale i baba, točno, ja. E, otposle počingjum ko studio Deni te slimina. I so te kerav, prvo puti ko mo životo bešava, Ramiz, te kerav akava teksti. Phenava e perjanake, le e Nasere, togaš tikno Naseri bebe, le, phenava, džarca tumarende beš. Čhiva mange telea, dava, mo phral, internet kova, mi tetratka, ko tele, ko tepiko. Hem akava teksti pišingjum le. So phenea, tajsa ka den tu, pišmani ma per tu, sa i badijava, našti lava tu. Akava sine točno šukar, šukar gili. E, pa, mora te vakerav tuke. Ili angleder e Sevgjulea kergjam, odoja da sine bum. O prvo sine Sevgjulea, posle ma akaja. Dik, me namerno spomningjum tuke akava uvod kotar i celo gili. Akana dik, akate sigurno isi nekoj kotar amare generacija, Ašmet. Soske akale gilea but džene da pile. Ko kafidže da te dža ine šunela, ko pozdravi česti rapatirinela ine. Ake čitinava klošari te na vakere alaki. Baš da ili? Me čitinava kate deka točno odoja gili pišinena. Deka tani čače, akaja ine tuke me mange phenav, pa suviše ka phenav tuke panda jekh slučka ko BTR mislinava, Ašmet. Togaš sine balenca, bare balaš me džanea to, phral. i sredina me pala, ama beter ine muklo ki televizija. Ama i gili kotar o Dehran Rahim, kas mangljum me, na leljum. Tu snimingjan la togaš, šun akana so desina pe, me namestina me pala. Koga be phenava, Ahmeti kergja akaja gili, phenav. Soske i gili tani, neli, e Dehraneskiri. Oje. Ama but purani gili, akaja tani 93-ta, 94-ta. O, phral, odoja tani megju prvite snimke. Prva snimke. Live. A me iskreno, ki televizija ali gili, tam, tarana, mislina togaš ine Osmani, te na grešinav. Na, na mangava te čhinav tu. Ker lafi, ka vakerav ki koj paš. Na, ker lafi, objasni mange giljake, tu mangava te. Dik, adala sine o prva snimke. Togaš, neli, ka gjava Nedžo, Selma, Selma. Ajde, phena ka snimina jekh, sar ine sniminena, de, neko soske phengjum, sa i iskustvo taro Južni Kovači, mladi talenti, em na karik popurani generacija. Taro Južni Kovači, okova, akana spomningjum le, bistergjum. O Riza. O Riza. Ka mukja amen, phena, mo phrala, te, o pojačalo leskoro te, phena, ka mukja amen te snimina. I trin suđenice, phena, ka sniminav. Kaj arakhljam be akaja gili be, koj ka šunel be akala purane be, ka sniminav la, kaj, phena, trin, mo phral, prvo so snimingjum la, me snimingjum la, but odavno. I so te kera, mo phral, vallahi vakerava tuke, rahmetlija o Denisi. Alo, ki proba. Allah dženeti, vallahi. Phena, mo phral, ka bašale tu akaja gili. Abe, ma čhi ma te bašalav akate, Osmani, phenela, nane li lažavo, molim te, phenava. Mo phral, tu ka bašale. Hem o Denisi bašalgja ta, da, adaja gili, mo phral, vallahi. O spoti, linka ma to kergjum le, so te phenav tuke. Me, odova, phena, tuke setingjan ma ko odova so me iznenadisaljum. Okotar i televizija, šuna i gili, phena, Ahmeti da snimingja akaja gili. Irana pe, i odova ine iznenadno. Mešinena amen sine o narodo, Ramiz, džanea tu, ke nane so te vakerav, e Agronea. Neli, počmingjum o mladi talente, amen, dik, amen taro starti na sine amen prestanak, non stop sine amen bijava. Ama mešinena amen sine narodoja but, mislina e Agronea. Da. Ja, kena, koj pošukar imitrinela e Ahmete, koj, realno, Agroni sine isto pošukar, pošukar pejači, mo phral. Ake o komentija pišinena, but palal irangjen amen. Ako dikhe, avo, ja, znači, tingem. Da, da. Ašmet, ka rodav tut akana, soske džanava tu, primer, ki Evropa, ko Balkan, kergjan but kilometrija. So na desisalo bi tuke, razna slučke. Ako počingjam sa te phenav len, dži sabale, pa pale naj te završina. Ka birine amenge jekh slučki interesantno. So ka pamtinel la celo životo. Džane amen o Roma ka phene, i akava so desisalo ka pamtinav le celo životo. Jekh slučka je. Dik, me ko dova but našti te setinav ma ko, isi but, i našti te odvinav koja tali koja. Ali mange so ačhola, mo phral, ki godi akate, so ačhola, vozinaja amen sine jekhe manuše. Ne, nema bitno koj odova. I kot akaja slučka tali hem rojbaske, hem asajbaske. Ka phene soske. Znači, tumbinaja amen e kombe. Tumbinaja amen e kombeja i, znači, ko sa akava, znači, me doživinava slučke samo e Nure. Meljarola ma da čavo. Vallahi billahi, Ramiz, vallahi. Humor talo mo phral Nuri, pozdravinava le ako dikhela. Pozdrav dži kaj Nuri, pozdrav. I razmislin, tumbinaja amen, tumbingjem amen. Znači, kombi rasalilo mo phral, saravaja taro bija, vozinela kombi, jar tele i ramo. Me ačhiljum e kaj še. Ola sa tele, o Šukrije, o čhave sa tele. Jekh phrajbo kaj še mu problem de peravo. I akana oj ka thablilo kombi, phagava o džami, ikalava len avrijal sarine, nikli ove, nikli ove, nikli. Len o tašne, phenava, tumare o pasošija te. Razmislinea sar ka dža tuke khere, na džanaja odola. Početna bijava ki Evropa. Ramiz, taro sa akava, znači, tragedija, šukir Allaheske so ačhiljam dživde. Ašmet, isi tu jekh baro pozdrav kotaro Nuki, mo braćeti, koti Italija. A, pozdravinava le, da, baro pozdrav leske, da, baro mandar. Taro sa akava, mo phral Ramiz, o Ajnuri, ked počmingja te asal. Abe, so asaj ov, ko asavke bukja. Ov asala, lela o telefoni, sliminela pe, mo phral, keraja. Abe, a te adava našti te bistrav le. Hem lošno slučka te vakerav, hem šukar adava. A kaj e slučka? Dujto, akani, dujto taro sa akava, ačhiljam, na džanava, frdaja li mata o avto mo pal. Ačhove ko autoban. I me palal bešava e kolea li Musaja, si on sine objasninela e manušeske anglale. Ama akana objasninela e manušeske anglale, sar objasninela, akana kamere sandoj. Phenela amen, sine amen slučka, objasninela leske romane. Adava, sar objasninela leske germanski, ne sar anglisko. Muzik. Akana, me vakerav akana otprilika. Te ovel lenge da pojasno e gledačenge. Amen mišim muzik. Kombi, vu, guma, puf! Kombi, brrrr. Ame šune, ale kalilume Musa e pala. Phenela, ave, lele me, delinove akava čhon, znači, niko slučke sa lestar ke ka dikhe, sa ine uresano karna slučke avena, te me melearol ta sandoj. Tuke pogodingjen o slučke poveke le, Ašmeti, si amen, džanea li kozom pučibe isi amen kotar i publika. Ake, ajde ka birina akava o Ezel. Ramiz puči Ašmete, me o Dejani, okej. A, pozdrav me phraske Dejaneske, o Ezel. Koga gelo o, aj, ačhtarca, pre te čitinav leskoro, pre te čitinav leskoro pučibe. Baš erati dikhljum jekh video. O nasvalipe našti mandar, i o ru stilo, stili, dele mikrofoni. Nane, ov, me ha dikhava le, me džanava ov so giljavela, i me tako mikrofoni. Hem nane, odova na, lebe, ov manela peske mo phral jekh štar pandž kotora, take ola. Hem, pa bariljam be, Ramiz, pogotovo ki ulica Morava, bariljam, me, o Dejani, sa me phralja lengere, gilencar, mora te phenav, šunava mange Džemale da, mora te vakerav odova. Ake pišingja, Ramiz puči Ašmete, me o Dejani, koga gelo o Ahmeti za Belgija, me phirava pali leste, mi želja ikava si. Oja, oja. Phirela ine palo tute ikalel ine. Oja, oja, vallahi, oja, neka ov sasto mo phral. Džane, najle, ko, ka postavina panda nekobor pučibe, ako nekas interesinela ništo kotar o Ašmeti, soske sijam ko agor emisijakoro. O dobro trajnena o emisije Brleskere, ake pišingja tuke. Mesen, pozdravka kotar o Kjamčo, Belgija. Pozdravka ko Kjamčo, pozdrav. Pa dikhindor agjaar, Ašmet, aljam ko agor, ama ka zamolinav tu panda jekh slučka te phene amenge. Te asa. Soske džana deka isi tu but slučki. Pišinge sar alo i buti o Enizi te khol ko orkestar. Mirsad, o Enizi zaslužinela jekh asavko orkestar anave. Verujn ma, soske čačipaske o Enizi tano doktor. Sar alo. Maestro. Zaslužno. Maestro. Zaslužno. Dikhljam koj momentalno najšukar em biringja. Pa da, mangjum, zaslužno čhavo alo ko asavko orkestar, sebepi vredinela, našti ništo phena. Ašmet, miro posledno pučibe tano, mo phral, em te završina o live. Ajde. Dali pelam pišmani so sijan sine miro misafiri ki emisija o Brle, taj leskere misafiri? Šun, akana me dikhava te lafija, but džene phenena, ajde, naš phakti, me džana odola te phralena, neli, odola izrazija. Vallaj, Allah mange svedoko, te ove uzo mande, to phral mangela samo te gušinel tu em te čuminav tu. Te ove mange sasto. Mange, sasne mo amal em ka ačhove celo životo mo amal. Allah te nagradinel tut, e familija. Mange zadovolstvo, mo phral. Vallaj, šukare manušencar uvek mangava te družinava. Hem adale amalencar so sum sine but angleder, te posetikera amen but šukar agjaar. Vallaj, dikh te irangjan amen harca palal, hari anglal, znači, sa pohari, pohari. Uvek o purano životo tano but pošukar. Akana so phengjan jekh lafi, aljam živinaja ko stranstvo. Sa nasvali uljam, Ramiz. Ašmet, nadinava ma deka mire pučiba sine sa pozitivna, sebepi so but džene ka pučava len, posle, phenena svaka ti čas kotar avena tuke akala pučibe, Ašmet. Na, mo phral, but šukar pučibe, me sum tutar zadovolno, vallaj, a so phengjan odova, mange čest, zadovolstvo so sum sine avdive tu misafiri, pozdravinava te goston, hem mangava tuke but ponatamošno baro uspeh ko te emisije, mo phral, isi tu but manuša so avena, so kerena, hem te ka dikhen amare manuša akava, soske te džane taro jekh pejači, jekh tikni biografija, so sine, so na sine. But i bitno, Ašmet, te džane nekaskere bukja, istorija. Ake sar primer, ake avdive tu sa odgovoringjan mange ko prašanje, sa nešto super odgovoringjan, ama but džene na džanle but bukja tutar. Da, da. Svatinea. Ake sar primer, me namerno pučlum te odova pučibe, sebepi te džanen o Ašmeti kote živinela, ko Dubai, čhavalen. Te ol tumenge jasno, znači, Ašmeti živinela ko Dubai, samo Nilaeske tano ki Šutka. Samo ki Šutka. Ašmet, ov sasto panda jekh puti so sijan miro misafiri, o phral mangela tu, selami tute, te familijate, em inšallah Allah te del tu svako hajr. Te ove sasto buda, te ove sasto buda, pozdrav sarinenge so dikhlja amen, mangava tumenge sa najšukar.